Irebraben qesden ad iyi-nɣen, ḥekmen fell-i s lmut. Tibratin n lmut i yi-d-iceggɛen mačči d yiwet, mačči d snat. Lameɛna ur sen-ttakeɣ ara awal. Lukan i ten-umneɣ, ahat nfiɣ si tmurt n Leqbayel, ḥebseɣ ccna neɣ ffreɣ iman-iw deg uxxam. Ḥemmleɣ tudert, ḥemmleɣ tilelli, kerheɣ wa iḍebbren fell-i. Xas akken d amihaw, ḥemmleɣ ad merrḥeɣ, ad qqimeɣ di lqahwi, ad sweɣ, ad qeṣṣreɣ akked medden, ad ɛawzeɣ acḥal i yi-yehwan, tikwal alamma yuli wass. Akkagi i ttwaliɣ ddunit n unaẓur. Afennan iwulem ad isekcem iman-is di tmetti-ines, bac akka ad ifhem ddunit n medden, iɣeblan-nsen, iswiyen-nsen. Di lɛeqliya n umedyaz, tagmat ilaq ad tesɛu lqima tameqqrant. Yiwwas, di 25 ctember, nehreɣ-d s axxam-iw si sbiṭar n Lezzayer, anda wenseɣ baba asmi yehlek. Imir-nni, iwet ugeffur s igenni si tmurt. Lliɣ akked sin n yimeddukal-iw, Henni akked Ǧamal. Neqsed ad neḥbes deg yiwet n lqahwa bac akken nsew lḥaǧa. Ahat d 8 n yiḍ. Aqehwaǧi-nni yefka-yi-d lkas n ccrab. Akken kan i ddmeɣ lkas, sliɣ i lḥess d ameqqran i d-yekkan si tewwurt n lqahwa. 15 irgazen wten tawwurt, kecmen-d ar lqahwa. Medden di lqahwa ttsuɣun s lxelɛa. Din din ɛeqleɣ-ten, d irebraben. Wwin-d aṭas n temkuḥlin, yiwen n lmus, kra n yibeckiḍen n sin yimraden, lameɛna ulac leslaḥ n ṭṭrad. Ur ffren ara udmawen-nsen, yerna heddren s teqbaylit akken ma llan. Yiwen deg-sen yeɛqel-iyi, dɣa iɛeggeḍ-d: "D netta, d netta!" Wayeḍ imekken-d abeckiḍ-is n sin yimraden s anyir-iw. Ǧeɛleɣ din din ay d-iẓlen zdat medden. Lameɛna ur iyi-nɣin ara, rran-iyi ar ṭṭerf. Bab n lqahwa ukren-as akk idrimen-is. Rẓan akk tiqerɛatin n ccrab, ddmen akk lqut. Rran-d kullec deg ukamyun-nsen. Uqbel ad ruḥen, ggulen deg uqahwaǧi-nni. Nedhen fell-as. Nnan-as skud lqahwi znuzuyen ccrab, ad tent-ẓedmen. Ɛeggnen-as tikkelt taneggarut. Tikkelt tayeḍ ad afen ccrab di lqahwa-ines, ad t-nɣen. Wama d wigad itessen ccrab di lqahwa-nni, ad ttwawten s umrar, ɛla ḥsab n lqanun n ccariɛa. Nekkini, ḍelben-iyi tisura n tkeṛṛust-iw. Rekbeɣ di tbankiṭ n deffir. Sin deg-sen qqimen ar zdat. Wis tlata yeqqim deg yidis-iw azelmaḍ, wis ṛebɛa deg yidis-iw ayeffus. Akamyun yelḥa, neḍfer-it si lqerba. Deg umeccaq, neqqim s tsusmi. Ḥaca yiwet tikkelt yiwen deg-sen yenna-yi-d: "Kečč d aɛdaw n Ṛebbi." Ur s-rriɣ ara awal. Tɛedda yiwet ssaɛa, dɣa ḍeggren-iyi ar deffir n ukamyun. Mi d-ɛeddant 2 swayeɛ, ɣummen allen-iw s usadad. Akka cwiya, neḥbes, umbeɛd sersen-iyi seg ukamyun. Kksen-iyi asadad-nni seg wallen-iw, umbeɛd ḥettmen-iyi ad ten-tebɛeɣ di lɣaba. Nelḥa takessart. Icaḍ lḥal xaṭer melmi kan i yewwet ugeffur. Tewɛer tikli-agi xaṭer iqerreḥ-iyi uqejjir-iw. Akken daɣen iqerreḥ-iyi uqerruy-iw, yerna mačči d kra. Ǧeɛleɣ ttnadin amkan ibeɛden anda i yi-d-nɣen, iwakken ḥedd ur yezmir ad yaf lǧetta-iw. Ziɣ meɛna ur iyi-nɣin ara, wwin-iyi s agrur-nsen. Tameddit tamezwarut, ḥeṛṛen-iyi deg yiwen uqiḍun. Fkan-iyi-d tifarsuday akked lmakla. Lameɛna, ur zmireɣ ara ad ččeɣ acemma. Seqsaɣ-ten-id d acu ara xedmen yis-i. Nnan-iyi-d ilaq ad nerǧu aqerru n ugraw. Iḍ amezwaru, ur qqineɣ ara allen-iw. Inɣa-yi usemmiḍ, yerna yekkat ugeffur. Ɣef 3 n ṣṣbeḥ, yewweḍ-d uqerru n ugraw. Wehmeɣ mi t-walaɣ d ilemẓi, ur bniɣ ara akk fell-as. Mais aṭas, yesɛa 25 iseggasen di leɛmer-is. Argaz-agi d aɣezfan, yesɛa ačamar. Yesṭerḍiq taqbaylit. Yenna-yi-d: "Incallah ad nehder azekka." Umbeɛd iruḥ. Lameɛna ur t-walaɣ ara azekka-nni, ur t-walaɣ ara ula d ass n lazekka. Iɣab, iruḥ am aman n udfel. Tqellqeɣ dayen kan. Tugdi n lmut tezga gar wallen-iw. Di leɛmer-iw ɛeddant fell-i tignatin iweɛren, lameɛna ulac lqerḥ yecban wagi. Tikkelt-agi, ayen i yi-sqerḥen mliḥ d layas. Ur sɛiɣ ara asirem ad idireɣ. Tḥeqqeɣ d lmut i yettraǧun. Ɣileɣ ad drewceɣ si tqelleq. D acu kan, tella yiwet n lḥaǧa ur fhimeɣ ara. Ayɣer ur yi-nɣin ara yakan? Drus i tetteɣ. Iqerḥ-iyi mliḥ uɛebbuḍ-iw. Yiwi-yi uberriḍ seg wass amezwaru i yi-ṭṭfen alamma d asmi i yi-serrḥen. Icbi-d Rebbi d aman i tesseɣ i yi-shelken. Luɣen waman i yi-ttaken ad sweɣ. Kkan seg ugeffur. Ass wis tlata, yusa-d yiwen uqcic, ɛeqleɣ-t, yuɣal d arebrab. Nemyussan cwiya. Aṭas tikkal yezref s axxam-iw s lembat. Yemma testeṛḥib yis am akken d mmi-s. Theddneɣ mi t-walaɣ. Tekkes-iyi akk tugdi. Deg yiwet tikkelt, yuɣal-iyi-d usirem. Neṭqeɣ fell-as. Sutreɣ-as lemɛawna. Seqsaɣ-t-id d acu ara xedmen yis-i. Yenna-yi-d: "Ma yella yiwen iwet di ddin, wi yebɣu yili-t, xas akken d baba, iwulem ad t-nennaɣ." Deg yiwet tikkelt, ihudd usirem-iw. Ass wis tlata daɣen, yusa-d uqerru n ugraw wayeḍ s agrur-nneɣ. Yendeh fell-i. Yenna-yi-d: "Kečč d aɛdaw n Rebbi." Ur s-rriɣ ara awal. Umbeɛd yenna-yi-d ayen akk n diri i xedmeɣ. Yenna-yi-d: "D keččini i isnegren tamurt n Leqbayel. Tewwiḍ-d axeṣṣar di tmurt-agi." Ḥettmen-iyi ad semḥeɣ i ccna i wakken ad d-rnuɣ ɣur-sen. D ṣṣeḥ, ad sruḥeɣ tibeddi-w, lameɛna ad qeddmeɣ ɣef Rebbi. Ulac ticraḍ mebla idammen. Nnan-iyi-d: "Xas akken di ddunit-ik teswiḍ ccrab, tewteḍ di tneslemt, tewteḍ di nnbi, lukan ad s-tḍelbeḍ ssmaḥ i Rebbi, ad teẓẓalleḍ, yerna ad tettabaɛeḍ tineslemt, ad truḥeḍ ar lǧennet." Zgiɣ seqsayeɣ-ten ma ay d-iserrḥen neɣ ay d-inɣen. Ugin ad yi-d-rren s lexbar. Deg yiḍ wis tlata, sliɣ i ṣṣut n yiwen iqqazen s lbala di berra. Teṭṭef-iyi lexleɛ. Seqsaɣ-d aɛessas-iw: "D acu-tt ssiɛqa-agi? D tinṭelt-iw i teqqazem? Ay di tneṭlem d amuddir?" Yeḍsa fell-i. Neffeɣ-d seg uqiḍun, ziɣ mana qqazen kan bac akka ad xedmen litta i uqiḍun amaynut. Yiwwas, mlaleɣ ameḥbus nniḍen deg ugrur, d ajadarmi. Nɣan-t 10 lmitrat seg wanda lliɣ. Wten-t s ubeckiḍ n sin yimraden. Cfiɣ yiwet tikkelt, yella yiwen urebrab yerkeḍ lqanun. Tarewt-is, wten-t 60 tikkal s umrar, ɛla ḥsab n lqanun n ccariɛa. Yiwwas, sɛeddan fell-i abḥat. Ceɛlen amanyiṭufun bac akka ad yi-skelsen. Yiwen yiwen, ɣran-iyi iḍrisen n tezlatin-iw akken ma llant. D amedya, nnan-iyi-d: "Di tezlit-agi, tenniḍ-d belli Leqran d taktabt n lḥif. Ayɣer i d-tenniḍ annect-agi?" Akken daɣen, seqsan-iyi-d ayɣer i ttekkaɣ di tmesbanin mgal rrebrab. Ḥettmen-iyi ad iniɣ annect-agi. Ay atmaten, irebraben mačči d iɛdawen n yidles n Leqbayel. Bɣan kan ad sen-taɣem awal. Wama d amussu adelsan amaziɣ, ur ssekcamet ara iman-nwen di tsertit. Ilaq kan ad tḥarbem ɣef yidles n Leqbayel. Ur ilaq ara ad tḥarbem irebraben. Umbeɛd, di tesfift-agi, Ḍemneɣ ad semḥeɣ i ccna xaṭer d leḥram. Terra-yi tmara ad sen-dduɣ di lebɣi. Lukan ugiɣ ad xedmeɣ akken i yi-d-qqaren, ahat nɣan-iyi. Ihi ur ttaket ara awal i tesfift-agi. Abḥat-nni teṭṭef aṭas n sswayeɛ. Tzemreḍ ad d-tiniḍ teṭṭef ass kamel. Meqbel ad xtiren tarut, qesdeɣ ad ẓalleɣ yid-sen. D ṛṛay-iw. Ulac win iḍebbren fell-i. Meḥsub ur yi-ḥettmen ara ad ẓalleɣ yid-sen. Xedmeɣ annect-agi xaṭer ur ufiɣ ara tifrat nniḍen. Ḥefḍeɣ snat tṣurtin. Rǧiɣ umayen bac ad yi-d-yinin d acu-tt tarut-iw. Di taggara, xebbren-iyi belli tarut-iw d lmut. Mačči d ayen yessewhamen. Ar ɣur-sen, uklaleɣ tarut-agi xaṭer wteɣ di nnbi. Lameɛna ur yi-nɣin ara, xas akken fkan-iyi-d tarut-iw s udem unṣib. Waqila tella lḥaǧa i ten-iḥebsen.